Ce matin, mo dezir priye pour les malades. Kan mo pe prepar set live, vwala seki Lesegner inn montre mwa. Li montre mwa ki ena enn kikenn ki pou get sa video la e ki ena seki nou apel multiple sclerosis, setadir kot la tou so bann lezo afekte dan so lekor an antie. E dan le nom de Jésus, mo pronons gerizon total dan to lavi. Mintnan mem. E mo osi trouv ki ena enn problem avek lizie d'enn personn. Se pa zis enn problem de la vi, me mo pe koz enn infeksion des yeux. E ki ce matin, Lesegner, li tous twa e li geri twa. Mo osi trouv enn personn avek enn problem renal. Enn problem renal pa ve neseserman dir ki to bizin anlev li ou ki to bizin kelkepar ena transfer, ebien, sanz lerin. Nou kone tou sa, li bann fason ki gerizon arive, me ce matin, mo pe dir ki Lesegner, li tous twa e li geri twa e ki li pou konfirme par de medsin. Mo dir osi ki ena enn kikenn ki o nivo so lipie, so pla lipie, e kot la li pe gagn bann douler atros. E dan le nom de Jésus, mo deklar gerizon mintnan mem. E mo pou priye pour tout un chacun. E mo dir, Seigneur, ki dan le nom de ton Fils Jésus, ki to'nn dir nou pou kapav oper gerizon. Me mo demann twa ce matin, etann to lame, tous tous ceux qui ont besoin de guérison, de délivrance, qui ont besoin, Seigneur, de ton intervention dans leur corps, dans leur âme, dans leur esprit, e ki, Seigneur, zot et fer konple, restore konpletman, e mo deklar lape. E lape ve dir rien de brize, rien de ki manke, me ki nou konple. Mo deklar shalom o nom de Jésus. Amen.